Дменисы хъӕуы рӕвдауӕндоны дӕр сӕмбӕлдысты ногазон бӕрӕгбоныл. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты цы объекттӕ арӕзт ӕрцыд, уыдонӕй иуыл аивдӕртӕй сӕ иу мӕнӕ сабидон. Сабидон сарӕзта арӕзтадон фирмӕ «Бадо», йӕ сӕргълӕууӕг Уалыты Владислав ӕрвылаз дӕр арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ лӕвӕрттимӕ бацӕуы ардӕм. Сывӕллоны цӕхӕрадоны номдзыд кӕстӕртӕ цы схъомыл кӕнат, ӕйбӕрцон дроттӕ Хуыцаумӕ иулдӕр хорз ногазтӕ цӕд. Сывӕллӕттыл дӕр, родителтыл дӕр ма нӕхъӕн Ирыстоныл дӕр. Сабиты номӕй Владиславӕн арфӕ ракодта рӕвдауӕндоны сӕргълӕууӕг Джиоты Манана. Уый ма йӕ хъазыны хуызы схуыдта нӕ Митын Дада дӕр. Нӕ сывӕллӕттӕ дӕр фылдӕрӕй-фылдӕр куыд кӕной, мах та уый амондӕр. Бузныг алкӕмӕн дӕр, чидӕриддӕр балӕггад кодта дӕ номӕй, уыдонӕн иуылдӕр бузныг, алы аз дӕр нын балӕггад кӕнут мӕ, уын Хуыцау бирӕ радта. Алы аз дӕр хорз мӕнӕн изӕр Иумийагӕй. Давай хутиллара цӕрӕнбон бирӕ, ал хорз ногазтӕ цӕр. Сабитӕ бацӕттӕ кодтой бӕрӕгбонон мадзал Кавка ӕмӕ райгӕйӕ арвыстой 2009 аз. Джиоты Оксана, Гасситы Арсен, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон».